Moni nonse amalawi kosi kumene muli ine dzina nga ndine Herbert Chigada amene ndili bishop opanda mpingo wa pano pa Mbawa television kulandirani manja awiri kosi kumene muli program ya Mulinji Mkatimo. Tikati Mulinji Mkatimo timatanthauza kuti mkati mwa Bible ili Bible lopatulika ndipo ndi Bible lokha basi limene timaligwiritsa ntchito. Ndipo program timakhala ndi atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana, sinimakhala ndi mtsogoleri mmodzi wa mpingo mmodzi okha ayi koma matsogoleri a mipingo yosiyanasiyana. Lero ndili ndi chimwemwe chachikulu kwa basi kuna kuti ndangotengano sichito bambo limene chabwera kutsogolo kuna kuti no zathandizane program formula ngati ndi mutu wacho umene woli lero lino ngosangoti waka yayi ofuna kuti ndithu mutenge ma Bible wanu mkhali nawo pamene papo chifukwa zibusa wanso nawonso ali ndi ma Bible wawo ndiye zimene adzikapa pano tidziyendera limodzi kupyolera mu Bible limene lolo choncho mosataya nthawi mundilole amayi ndi abambo kuna kuti no ndikudziwitseni awo amene abwera tsiku la lero lino kuna kuti idzakhale limodzi tiyambire kumeneko. Zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi ya mtengoso wapatali. Ine ndi Professor Alex Kantiti amene ndikutsogolera mpingo otchedwa Hope in Christ Care Ministries International Malawi muno komanso ndi Africa yese. Ndine president wa mpingo. Zikomo kwambiri pakatipo Bishop Kingsley Ntwana kuchokera ku Blanda Revival Life Church kuno kulimbi kukanjedza uko ndithu takulandirani. Zikomo kumene kuno Apostle Kondwani Katwera Banda kuchokera ku mpingo wa Living Cornerstone Church International umene uli muno Blantyre chaku Green Corner uko msewu wa Chikwawa. Tilene chilungamo Apostle ndiye munalitaya. Ayi sindinakutayeni koma munda wakula. Munda wakula ine. Ndene ndimalima kona ya uko. Yesu malima kona ya uko. Ndiye monga Yesu Kristo ananena kunena kuti kholola ndiro chuluka koma anthu okolola ndochepa. Chankomera Yehova lekuti lero tipezane pompano. Lero chamukomera Mulungu kuti lero ndikhoza kupezeka nawo. Chabwino. Iya zikomo kwambiri. Iya ndithu amalawi konse kumene muli lero lino ndi amene wa Apostle Kondwani Katwera Banda ndi ya Bishop Kingsley Ntwana ndiponso Dr. Alex Kantiti ndi amene noti tikhale nawo limodzi tsiku la lero lino. Komabe mongo kumbutsana kuna kuti sabata tinali mutu opambananso kwambiri tisanakudziwitseni mutu wa lero lino tikufuna kuna kuti Bishop Ntwana paja sabata tinali mutu oti bwanji. Sabata latha timayang'ana buku la chivumbulutso wambiri tili mu chapter 6 kumene timayang'ana zizindikiro 7 zimene zinatsegulidwa ndi Ambuye Yesu. Koma zizindikiro zimene timanena kuti ndi zofotokozera ziweruziro zimene zikubwera zimene Yohane ngati wolemba buku limene la chivumbulutso adaziona ali pa chisumbu chija cha Patimo nthawi imene ulamuliro udali wa Chiroma. Kodi paja amaona nthawi imeneyi? Hayi ndithu pa chisumbu atankolola maso. Koma Ambuye anamugwiritsa ntchito kuona zinthu mu uzimu ngakhale awa anali otani okololedwa. Ndiye muzinthu zimene adamuonetsazo amamuwuza kuti lemba ndiye nkhani imene tinayikhazikika idali yoti ikulumikizana chapter 5 kumene kunapezeka kuti zizindikiro izizi panalibe wozitsegula iya. Ndakuti Yohana adalira kwambiri ndakuti usalire chifukwa mkango wa fuko la Yuda amene ndi Yesu Kristo ndi amene atatsegule zimenezi. Ufotokozera chimodzi mwa ziweruziro zimene zikuyembekezereka kubwera chifukwa monga tinanenera sabata latha kuti buku la chivumbulutso ndi buku limodzi limene kungoliwerenga sumaonamo kapena umangoopa ena saliwerenga nkumene salalika nkumene ngati amalalika ali ndime zake chifukwa ndi buku limene mukayang'ana nthawi imene amalembayo inali nthawi yokuti munthu akuzunzidwa kapena kuti akhristu akuzunzidwa andi Yohane ngati wolemba anali atatopa naye kunja kwa dziko nkukamponya pa chisumbu kapena kuti island yotchedwa Patmos. Ndiye pakati pa island imene monga tidafotokozeranso unali moyo uja uvuta akatathawire uku nako kuli zoluma akatathawire uku unali ngati kuti timuona athera pamene papo chifukwa mukunzunza kulikonse adayesesa Roma. Anthu amene mulamuliro wa Chiromawo palibe chimene chinakwanisa kuti amuphe sadafe. Ndiye zizindikiro 7. Tsopano lero lino tili ndi mutu opambana kwambiri umene uno ndithu kuchokeranso pa chivumbulutso mwecho chivumbulutso chapter 15 verse 1 akuti angelo asanu ndi awiri ndi miliri isanu ndi iwiri
angelo asanu ndi awiri ndi miliri isanu ndi iwiri. A professor tatiyambirani kumene koko koma tilankhule mwachidule mochepa chifukwa chona kuti nthawi ndi kuti swali yesenso atenge mbali. Zikomo kwambiri popeza nkhani titatirondwe bwino continuation ya zimene anakhazanga bishop oyo kunena kuti nkhani ndekuti zinthu zijazo kupitirirapo. Sabatata ndinadzankhula kuti buku la chivumbulutso idagawidwa mzigawo 13. Pa zigawo 13 chigawo chilichonse chimafotokoza nkhani yake ndi yake. Motati muone jweni mabwera chapter 6 chine chikani ndi gawo number 3. Pamene chigawo chimene talumpa kufika pa 15 ndi chigawo number 9. Chimene chigawo number 9 limene lili muona kuti nkhani ikupitirira yomweyo. Subabwera fe zisanu ziwiri imene akuti ndipo chapter 15 verse 1 ndipo ndinaona zizindikiro china mwamba chachikulu ndi chozizwa angelo asanu ndi awiri atakhala nayo miliri isanu ndi iwiri ndipo yotsiriza kuti mwa iyo wotsiriza mkwiyo wa Mulungu. Izi zikuchitika tsopano kumapeto ku vision imene Yohana amaona kapena kuti masomphenya amaona zinthu zakutsogolo. Tifetsetse kwambiri pamene tukamba buku la chivumbulutso lidakhala magawo ambiri amakamba nkhani zodzachitika kutsogolo. Mchifake mbale wanga Kingsley mnena kuti izi samaona ndi maso awa amaziona ndi maso enawo auzimu maso alibe andikukatayidwako mlengene ndi Aroma ankembekezera kuti adziva kapena kuti adzangona kulizi kuti munthu wafa koma by the grace of God sadadziwa kuti kumene kuso kumene akangwiritse ntchito Mulungu koposa than imene anali kuntunda. Chifukwa kuntunda adakonetsa kulemba buku limodzi lokha limati buku la Yohane. Pamene ali pa chisumbu cha Patimo adakakwanitsa kulemba Yohane woyamba wachiwiri wachitatu mpaka anakudzabwera buku la chani la chivumbulutso. Ndiye mutakuona chivumbulutso ndi pamodzi izo nchifake even kulilalikira zimafunika uyambe wamva kaye kuti nkhani ichitika pati chichitika mchana. Ndiye mutakuona kuti miliri iyi tsopano ikubwera no kuonetsera the power of God, mphamvu ya Mulungu tsopano ikuonekera kuti zizindikiro izizi zikubwera kumapeto kuti Mulungu aonetsere kupambana kwace. Mwina ndi amene majonjo kuti tichitenge pang'ono. Chabwino. Antoine tingopita verse 2 yo mpoti tikuitsatira nkhani awerenga verse 1 akuti ndipo ndinaona ngati nyanja ya mandala yosanganiza ndi moto ndipo iwo amene anachiraka chirombocho ndi fano lache ndi chiwerengero cha dzina lache anayimirira pa nyanja ya mandala nakhala nawo azeze a Mulungu ndipo ayimba nyimbo ya Mose kapolo wa Mulungu ndi nyimbo ya mwana wankhosa nanena ntchito zanu zazikulu ndi zozizwitsa Ambuye Mulungu wamphamvu yonse, njira zanu zolungama ndi zoona, mfumu ya nthawi yosatha. Ndani adzakhala osaopa ndi osalemekeza dzina lanu Ambuye, chifukwa inu nokha muli woyera, chifukwa mitundu yonse idzadza nidzalambira pamaso panu. So tiyambire kunena kuti chimene akuchiona Yohani pa nyanja imene akufotokozera kuti nyanja ya mandala yosanganiza ndi moto ndi iwo amene anachiraka so iwo amene anachiraka chirombo amene anachigonjetsa. Chirombo ndi chilankhulo chimene chikukamba za utsogoleri umene uli mkudza ngati mmene timaonera okwera abulu aja. Now chirombo ndi nkhani yoti mayipeza mu chapter 13 the beast chilankhulo chake koma ndinanena kuti Yohane akamalemba akuyankhula zinthu cholinga amafuna awawa aulamuliro akawerenga asazidziwe chifukwa zina zimanena malinga ndi mezi makhalira nthawi imeneyo. Mu nthawi imene Yohane akulemba ulamuliro unalipo wa Nero wotchuka mu Rome, kunali Domitian wotchuka ndithu, anthu ovuta amene anavuta akhristu amaotcha. Ndipo olemba akamati chirombo akuyang'anabe munthu, teye ku chirombocho ndi munthu chodzukacho. Mukapita mu chapter 13 akuti chinatuluka pakati pa nyanja. Nyanjayo si nyanja yayi, pakati pa anthu. So amalankhula mu chilankhulo chimene chimaphimba kwa anthu amene sadziwa Ambuye. Koma odziwa Ambuye amadziwa kuti apapa akunena tu ulamuliro uwu. Ndiye akuyang'ana chimene chingati gawo limodzi limene likufuna liwonetsere ulemerero wa Mulungu. Ndifake kuja mwa tatsatira kuti akuimba nyimbo awawa akuyamikira ulemerero wa Mulungu utaonetsera zazikulu, utaonetsera zopsa zake za Mulunguyo. Ndiye kulambira kumene takumva mu verse 3 verse 4 akunkweza Mulungu
koma chayambisa nkhaniyo nkuti chana akuti ndinaona ngati nyanja ya mandala yosanganiza ndi moto, ndipo iwo amene anachilaka chirombo ndi fano lache ndi chiwerengero cha dzina lache anayimirira pa nyanja ya mandala nakhala nawo aze. So chirombo akunena kuti okhala ndi chizindikiro nthawi imene chirombo chimalamuliracho ndiye kuti ulamuliro umene udalipo nthawi imeneyo ukubweranso kusogoloko uja wauzidwa kuti mukhale mchizindikiro pa mkono kapena pa mphumi, kuti mukagule, kuti mukapange chakuti. Ndi abale a Khristu amene anachilaka chirombocho, mawu oti kulaka ndi kugonjetsa, amene apambana, atapambana nkhondo ya chizunzo chowawa chimene chinabwerachi, ngakhale chimene chidzabwere kusogoloko. Pa munthawi iyo chinalipo anthu ena anadusa mmene mukudulidwa ena kufa mmenemo. Mukakumbukira mu nkhani ya zizindikiro 7 pali chimodzi chimene tidachipeza namba 5 kuti oyera mtima anali mamatas oti adafa ndi amalira pamaso pa Mulungu kumati kodi mulanga mpaka nani, mukuchedwa Mulungu, langani anthuwa. Now anthu amene olakawo ndi amene apambana mchiyesero chonena kuti mulambire chirombochi kapena mulandire chizindikiro. Ndi anthu amenewo atapulumuka ndi awawa tikuamva pano akulankhula mawu wonena kuti sipanalelemekeze Mulungu, asapambana. Ukapambana atu chimatsala mwayo ndi kulemekeza Mulungu. Yes. So we see praise, we see worship ikuchitika chifukwa Mulungu apulumutsa muzoopsazi. Kutanthauza kuti ngakhale mmoyo wa lero okhulupirira tikoza kudusa zowawa, tikoza kudusa nkhondo, koma tikayimabe ndi Mulungu azatitani mmenemo, azatidutsitsa. Awawa akulankhula kuti analaka chirombowa fano linayikidwalo anadutsa zomwezo zowawazo, ena anagonja mmenemo kuvomera, ena anakana. Awa anapambanawa ndi awano akuimba nyimbo pa gombe la nyanja akuti ya chigonjetso. Ndiyambire pamene Apostle khani ndimene ya zikomo kwambiri. Ndiyambire pamene palekezera Bishop. Apapa tikuona zimene nzathu uyuyu tsiku limenero ali mu dziko la uzimu, chifukwa munthu uyu anali kuthupi, koma tsiku limene limachedwa kuti tsiku la Ambuye anasandulika, anachoka mukukhazikika muthupi, ndi analowa mu dziko la uzimu. Ndinganene kuti nangasiti manena kuti munthu ndi mzimu ali ndi moyo ndipo amakhala muthupi. Ndi iyeyo chikhazikisidwe chake Mulungu chinamukomera kuti amuchose nkukhazikika, nkupanga operate muthupi, nkukhazikika mu moyo wake wa uzimu. Ndi atakhazikika moyo wa uzimu anakwanisa nthawi imeneyo kuyamba kulumikizana ndi Mulungu, kulumikizana ndi angelo, kulowa mu dziko la uzimu mmene dziko la uzimu amakhalira. Ndi mu dziko la uzimu muja maso a uzimu, monga ananena kale atsogoleri, kuti samayang'anira ndi maso athupiwa. Yani munthu anapangidwa kuti ali ni maso awiri. Maso oyamba ndawa amene ndili nawo, amene ndimatha kuonera zinthu pa dziko lapansi. Ndi maso achiwiri ndi amene saoneka ndi maso nda uzimu, amenewa amaona zinthu zina zimene ena ndi maso akuthupi sangaone. Ndeno chimene chinachitika nangasi atamulephera kumupha munthu uyu munjira zosiyana-siyana, anaona kuti I think chimene tingachite kuti amene asamati soyese mtendere tingonchosera maso. Ndi atanchosera maso anakamuyika pa chisumbu cha patimo paja kuti afe pamene pajapa akhaule. Koma chinamkomera Mulungu kuti uthenga wake ukhale ukupitirirabe. Munthu uyuyu anyamule uthenga wina umene awupitise ku dziko lapansi kuti anthu awudziwe. Ndeno maso auzimu anatseguka, ndi anayamba kuona zinthu zimene munthu amene akupanga operate muthupi sangathe kuziona. Ndi anamuwuza kuti zimene wayamba kuona apapazi iwewe yambe kulemba, ndi cholinga chonena kuti uzitengere kwa anthu ena kuti anthu akatani akazione. Now zinthu zimene amaona zinthu zimene munthawi imeneyo sizingachitike, koma zimene zizachitike masiku amtsogolo, masiku amene onena kuti Ambuye Yesu ayandikira kubwera. Ndiyeno tikaonetsetsa tiona kuti
zina mwa zinthu zimene uyuyu m'bale Yohane amaona nkumalemba zina pa dziko lapansi pano zinachitika mu nthawi inoyo imene tikukhala. Zina zikuchitika, zina zachitika, koma zina zizachitika. So apa pano tikuona kuti inakwana nthawi imene anthu amene akukhala pa dziko lapansi pano amazunzidwa. Iye amaona zimenezo, anthu akuzunzidwa, anthu akuchitidwa chipongwe, anthu cholinga chenicheni nchonena kuti anthutu asiye kulambira Mulungu woona. Amafuna kuti anthu asiye kulambira Mulungu woona. Mukaonetsetsa muona kuti dziko lapansi silifuna anthu alambire Mulungu woona, limalimbana kwambiri ndi amene wagwira choonadi. Ndi cholinga cha Satana amapanga zokuti asise anthu kumulambira Yesu Kristu, pasakhale za china chilichonse cha Yesu Kristu. Iniyo mukaona masiku ano amene akulalikira choonadi, ameneyo anthu amalimbana naye, kumeneko anthu samapitako iyayi. Koma amene akulalikira china chake chabodza, china chake choayika phula anthu maso, kumeneko ndi kumene anthu amachuluka, chifukwa nawonso amagwiritsa ntchito chani? Baibulo. Koma amene akulalikira choona anthu safuna ya. Ndi zifika pa chiyindeinde pokuti pazikhala mwina kuphedwa kumene, chifukwa chonena kuti chani? Anthu sakufuna kuti dzina la Yesu Kristu lipite patsogolo. Ndi anthu azikhala akutani? Akumaphedwa. Ndiyeno papezeka ndi chisomo cha Mulungu kuti anthu azikhala nako kulimbika, osaopa kuphedwa, kupitirizabe kunena choonadicho, kupitirizabe kulalikira, osasiya kaya kudulidwa mikono, kaya kupangidwa nkhaza, kaya kuchosedwa ntchito. Anthu azipa ndi gulu limenelo limene likwaniritse kugonjesa zochitika zimene zizibwera ndi ulamuliro uwu umene ukudzuka pena pake. Chifukwa pakali panopo ukudzuka pena pake mwachisisisi. Ndikirani pang'ono apostle ndiona mwabwera ndi mphamvu amalawi msikuwale kuti tili mkatikati mwa programu yathu, programu ya Mulinji Mkatimo imene imafumira pano pa wireless yakanema ya mwemba muzinda uno wa Blantyre. Ndipo lero tili ndi mutu wopambana kwambiri umene ukuchokera pa Chivumbulutso chapter 15 verse 1 kumapita pa tsogolo. Ndithu amene ndi nawo tsiku la lero lino ndi Professor Harris Kantiti, ndiponso Bishop Kingsley Ntwana, ndi Apostle Kathewera Banda, ndi amene lero ndithu akhala kulankhula posa yoda pa mpapa. Ndiye tikabweranso tipitiza ndi programu yathu iyi, koma titsekula malaini kuna kuti no kwa inu amene mwakhala mukutsatira mutiimbire mafoni kuti mupereke ndemanga zathu tikukhala masiku otsiriza kunena kwa Apostle Kathewera Banda. Tabweranso ndi programu yathu iyi, programu ya Mulinji Mkatimo mfumira pano pa wireless yakanema mwemba muzinda uno wa Blantyre. Ndipo ndi programu imene timakhala ndi atsogoleri a mipingo osiyanasiyana, osakhala mpingo umodzi ayi. Pano patilipo amipingo osiyanasiyana. Ndineteka amene ndilibe mpingo, amene ndili bishop opanda mpingo, koma anzanga awali pano adzitchula kale mipingo yawo. Ndiye mwachidule Apostle naona kuti munabwera ndi mphamvu mungomaliza, chifukwa munaona kuti mwabwera ndi mphamvu. Ndiye tangu paliza kumene mafuno lakula. Kupitiriza kunena kuti nde tukumuona Yohane
akulongosola zimene akuona kunena kuti pachisumbo cha Patimo paja akuona zimene zija ndi anaona makosana tinganene kuti timalankhula kuti dziphona za Mulungu anthu amene amakhala akhristu oyima ndi anaona akhristu oyima amenewa atakwanitsa kugonjesa china chilichonse chimene Satana anapanga kuti agwese nkhani itu ndokuti apapa kulemba za chirombo koma nkhani kwenikweni si chirombo koma kudzadzuka munthu wina wake amene adzakhala ndi ulamuliro utsogoleri wovuta kwambiri koma utsogoleri umenewo pambali polamulira dziko ndi anthu uzalimbana kwambiri ndi chikhristu chimene azafuna kuti chikhristu chisakhalepo yayi anthu asalambire Mulungu anthu asatembenuke mtima anthu asapite kumwamba chifukwa anthuwo adzagwirisidwa ndi Satanayo azagwirisa ntchito chirombocho zikubwera zimenezo zikubwera ndiye koma chirombocho chizakhala mmene analongosolera anzangawo kunena kuti chizakhala ndi zizindikiro zake chinthu chosema chooneka ngati iyeyo nambala ya iyeyo akuti fano losema lofanana ndi imeneyo nambala limene amaitcha 666 ndi azakhaso ndi dzina lake zonsezo zizayimirira ulamuliro wa chimunthu chimenecho ndi chimunthu chimenecho chizayesesa kuti chionetsetse kuti chigwetse akhristu asalambire Mulungu ndiye Yohane akutiuza kuti iyeyo anaona makosana ziphona za Mulungu zitagonjesa ulamuliro ni mphamvu wa anthu amene ajawo ndi makosana amene aja anagonjesa aja atapita ku ulemerero wa Mulungu kunalino kusangalala kuti ndikuthekera kwa Mulungu akwanisa kugonjesa ndi anayambano kulemekeza Mulungu kuyamba kumulambira kumutamanda kumuoshipa ndi pamenepo panatulukirano sopano zirombo zijaza manena kuti zamoyo zinayi panatulukira zirombo zamoyo zinayi zimene zija kuti zidawapasa mbale zina zake zimene zimayimirira kuti kuthekera kwina kwake Johana maimba nyimbo za moyo za moyo zinaonekera pamene ndakunena kuti chirombo chinatulukira ndichipereka mbale mahabu kwa ndani kwa ziphona kwa angelo kwa angelo 7 kunatukira so angelo 7 ndi zinapereka mbale zimenezozo kumeneko kunali kuthekera kwina kwake kumene anapereka kwa angelo aja kuti angelo aja tsopano abwezere ndi mkwiyo wa Mulungu kuponya miliri pa dziko lapasi ndilekezere pamenepo ya Malawi tina fotokoza kuna kuti tsekula malaini molinganizo zovuta zina sititha kukupatsirani kuti mutiimbirayi kufikisa na sabata ya mawa mwina magezi zonse zitalongosoka koma programu yathu ikupitirirabe ndithu mutu wathu walero lino ndi angelo asanu ndi awiri ndi miliri isanu ndi iwiri Amalawi tiyeni dzikondani kuwerenga Bible makaso buku la chivumbulutso ndi buku lopambana kwambiri limene lingatidziwitse zimene zinali limene zili mkudza tifunse Bishop Mtwana apitiriza ndipitirirabe monga nasira muja ndingofuna beti tsindike kuti Yohane akuona Bible anena verse 1 lomwe lija kuti ndipo ndinaona chizindikiro china mmwamba ndimafuna be anthu otitsatira adziwe kuti izizi akuzionazi sizili pa dziko lapansi pano akuona zikuchitika kuti kumwamba choyamba chimenecho ndi akuti chochitikacho chinali chozizwitsa kwambiri chifukwa adaona angelo asanu ndi awiri amene angelo 7 ndikuti atayalana kumeneko mungotenga kuti anthu amene amakhalira 7 ndi akuti amenewa aliyense akukhala nayo miliri isanu ndi iwiri so nkhani ya angelo 7 tiziwenso kuti ntchito yawo ndiyonyamula miliri kapena kuti zowawa zimene Mulungu afuna abweze ukali wake pa anthu ochimwa aja asanamvomereze aja ndi anena apopo kunena kuti ndiyo yotsiriza mukakumbukira chapter 6 tinaona 7 kubweranso ina 7 wa malipenga ili ndi gawo la nambala 3 la zimbalezi zimbalezi ndi za mkwiyo wa ndani wa Mulungu koma akubweretsawo ndi angelo angati wa 7
ndiye mafuna titabwera mene tibwerere ku 5 kuja mwina abeti sanafike ku 5 kuti fotokozerenso kuti makosana aja amene akuimba nyimbo aja anena chichewa chinaike chabwino kwambiri akuti anaimba nyimbo ya Mose kapolo wa Mulungu ndi nyimbo ya mwana wa nkhosa, nyimbo ya chigonjetso. Ndiye apa zitionetse kunena kuti kamayang'ana chivumbulutsochi chikumatitengera ku chilamulo ndi chipangano chatsopano. Nthawi ya Mose ni nthawi ya Ambuye wathu Yesu Khristu, kutanthauza kuti nthawi ya law ni nthawi ya chikondi cha Khristu ikuonedwa kumwambako. Kusonyeza kuti zimene timaziwerenga chipangano chakale zili ndi chithunzithunzi kuti kumwamba. Chifukwa cha ndinamo ameneyo mukabwerano namba 5 verse ikuti ndipo zitatha izi ndiye kuti waona aja, waona nyanja aja, akuimba aja, akusangalala aja, akuti itadusa fezi imene anaona no chinthu china akuti ndipo panatseguka pakachisi wa chihema cha mboni mmwamba. Now language ya chihema tabernacle ilipo ku Exodo nthawi ya Mose ija kachisi uja amakumanirapo anthu a Mulungu kumalambira Mulungu ija makhala mapemphero mmenemo, ansembe amagwira ntchito mmenemo. Exactly zimene akuona kuku Yohane chikulankhulabe zomwe zija ngati mezi nkachitikira mu nthawi ya chipangano chakale chija chachoyamba. Chachiwiri akuti mkachisimo munatuluka angelo asanu ndi awiri. Kachisimo akutulukamo ndipo akuti akukhala nayo miliri isanu ndi iwiri atavala mwala woyera ndi wonyezimira namangira malamba a golide pachifuwa pawo. Adachena angelo koma akutuluka mchani mkachisi, sakulowa mkachisi, akuti akutuluka mkachisi koma aliyense wanyamula chimbale cha muliri. Na utauza anthu kuti muliri ndi chilankhulo chimene tikuchiziwa lero. Even Malawi timadziwa kuti muliri ndi chani. Fataonapo COVID-19 mmene inateketera anthu pa dziko pa. Chichewa chaketu ndi muliri. Kuditu chochitika chimene chimatha mtundu wa anthu ambiri muzaza kuti chimenecho ndi muliri. Chifukwa taonera ku Egypt. Mulungu atafuna kupulumutsa ana aka Israeli adabweretsa miliri yokwana 9. Womaliza unapangisa Farao amasule anthu aja. Abasi fana ngasina Yesu anapezeka ali ndi maliro nyumba mwake. Mulungu atanandipa firstborn wina aliyense. Anthu azidziwa kuti Mulungu atafuna kulanga amalangadi. Miliri ikubwera pano ndiyo maliza tisaiwale. Akuti imene angelo akonzeka awachena chonchiwa abweretsa miliri yotani yomaliza. Ndimaliza ndi mfundo na yapa verse 7. Chifukwa pamene anachula kale apostle. Akuti ndipo chimodzi cha zamoyo zinayi chinapatsa angelo asanu ndi awiri mbale zisanu ndi ziwiri za golide zodzala ndi mkwiyo wa Mulungu wakukhala ndi moyo ku nthawi za nthawi. Chamoyo chimodzi mwazinayi zija chinatenga nkuyamba kugawira makosana awo angelowa miliri yonseja, iwetenga ichi, iwetenga ichi, iwetenga ichi, iwetenga ichi, aliyense. Koma chotsatira chimene akunena akuti ndipo kachisi uja atulukamo uja akuti mmenemo munapezeka kuti muli utsi wochokera ku ulemerero wa Mulungu ndi kumphamvu yace, ndipo palibe munthu anakhoza kulowa mkachisi kufikira ikatha miliri isanu ndi iwiri ya angelo asanu awiriwa ndi awiriwa. Ndiye kuti palibe analowamo mkachisimo. Munali utsi wa ulemerero amene timatsatira bwino ku malemba mu Exodo ngakhalenso ku buku la Nkhulupirira 2 kachisi wa Solomo ngakhalenso mu tabernacle ya Mose mu Exodo 40 amanena utsi unadzaza tempo imene amakumaniramo kodi kuti ansembe sikumene panalibe kuyimirira, aliyense anali flat pass. Now tempo tikuona kumwambayi mulibe mwe amene anakatha kulowamo ulemerero waopsa mmene momo, chifukwa Mulungu sopano wayamba kuonetsera kuti zimene zichitike kuchokera pa zimene tiziyambe tizazipeza mu chapter 16. Chifukwa mbale 7 izi chimodzi ndi chimodzi cha zimene zili mu mbale 7 izi ndi ziweruziro zimene zibwere pa dziko lapansi kwa anthu aja amene analandira chizindikiro, amene analambira chirombocho, amene anakana Khristu aja, onse adzalandira miliri yake iti imeneyi. Kutanthauza kunena kuti tikamayang'ana buku la chivumbulutso kuti limatichenjeza zakusogolo, limatichenjeza ife tili lero kuti tizikonzeka. Chifukwa chani? Kutsogolo kwa moyo wathuko wokhulupirira taona akupezeka ku mpando wa Mulungu.
akuimba eti koma wopezeka kuti sanapezeke mbali inayi mudziwe kuti azakumana nchani muliri umenewu komatu muliri ukunenedwa sikuti uoneka kumwamba akweya pokhuthula tikamazisana mu chapter 16 chilichonse chimwabwera pachani pa dziko lapansi chimbale choyamba pa dziko panachitikazi chachiwiri pa dziko zowawa zomaliza zizachitika pa dziko lapansi Professor sikoma kwambiri mbali lero ndiwo kuda kwambiri ayi koma zili bwino chifukwa buku ili linaso sabata ati konda kuwereka kuli mazi kwambiri tipita nalo mpaka na patsogolo ndi buku limeneli chimene chimakondweretsa mchakuti God is revealing even the future's life. Akulula moyo wakuchani wakutsogolo. Andi mutakuona timujeri mawerenga kwambira 6 kumafika chama 13 kuti mungoona chabe mutakuona kuti okay devil amonekera amafuni ngati akupambana koma mukadzafika no chapter 15 bebe madzoona kuti regardless of nkhondo ya sita nkhondo ngakhale nkhondo satana angapange bwanji ali mpamene amagonjera mwanjira ina devil has never won any war against Christian ever ye kwake ndikuluza koma amadziwa kuopseza pokapo ali number 1 kuopseza amakudziwa ne mutakuona kuti 78 mene alankhula kale mbale mutakuona anozo zichitika zoti oipa ujano alibeso mphamvu ine iliyonse chifano ulamuliro umene obwera pa ndi wamwini wake amene mwini wake angathe kupanga chili Josefa satana amakalimbana chinthu cholengedwa kale amadalengayo ndi mulungu nawo mulungu ali nawo okay mwalekeza apa ine ndiyambira ndikuti he can advance wherever the devil cannot reach kuti kwada ayesera njira zina zilizonse nkuta kufikira mpaka nawo kuti no angelo atabwera anapereka mpaka namo ndimena makamba kuti utsino kufika pena osati utsino ononga koma utsino ulemerero kuti nobody could stand malo adiyo amene aja chifukwa mulungu ndi mwini wake wachina chili khangari wati gas wa polisi ujangota amafulaza na uja hamango ndiye muganize rumenewo ongati wa kitchen uja andi mutakuona zimezo zimoneka zazing'ono koma kuti buku la chivumbulutso chimene chikukondesa nchakuti alikhalesa Kristu ndi mali mavuto tikubana zazing'ono muno wake amadatilengayo ndi amene amapambana kuti kuti satana atobweretsa china chilichonse mupeza kuti mukudutsabe muti mmene likuyambiramo miliri likwamba ya maina chilikapo mpano mali kunabwera covid anthu tikudandaula covid akukwana mwene mosadzika bwino achimwene amwene mosadzika bwino andi mpakana ndi makumbukira padafika element yake kumafika popseza muliza kazinga ukangoti fifita limupita mukupita imafika ndipotero mpakana anthu amapita kumudzi ndi makumbukira nditapita kumudzi ndakapeza anthu asera mpira ndake idiyo imene kumantauno muno akuletsa kuvala china chili zosati usafe koma ukati ufe umafa zili kutiko zili kumafa nazo senzo kuti mulungu amathoti pambanitsa mundime mphere silingakwanitse nchifanike chapter 15 ikungotonesera the power of God ndipo lemeno wake kuti mwamphamvu umathe kugonjetsa china chilichonse ndipo oyipa alibe mphamvu yopambana mulungu ndamale omwe kupitutsa kuti lero ndi nthawi yathu namba kale mochedwa ndingotsiriza ndi nambala yathu akundiuza kuna kuti nthawi yatha ndiye tingotsazika mwachidule kutsazika kwake ndingoti mutotipeza pa nambala ya 0 329 773 pa WhatsApp olonga khale kuimba zikomo kwambiri overa akhoza ndipeza pa ma 8 301 6 awiri pa WhatsApp so imapezeka imeneyo zikomo ine ndikupezeka pa 0 7 10 947 imeneyi akuzopanga SMS akuzopanga WhatsApp akuzondiimbira udandaulani kuti munasowa apa usoni kuti sabula mupezeka ine ndikhalapo tathokoza kwambiri amalawi tikatende kuti tsopano tafika pa mapeto pa program yathu iyi program ya Mulinji Mkatimo imene mafumira pano pa wireless yakanema mibawa muzindo no Blantyre pepani kuna kuti no lero uno sinathe kulandira mafoni koma ndikhupa kuti Yehova katikomera mtima sabata ama tidzalandira mafunso anu mukonzeke ndithu kuna kuti mudzapereke mafunso okhudzana ndi mutu umene tinawo ndiponso tikhati kupitira tikhati kukhazikikaso buku limene la chivumbulutso ine dzina langa ndine Herbert Chigada amene ndi bishop wopanda mpingo pano pa Mabawa Television koma sinimagwira ndekha ntchito ndili ndazanga undithandizira ngati Maxwell Frank pa kamera uko ku Final Control Center FCC kuli Nyamata uko Joel Adams Yehova Mulungu wodalitsayo adalitse inu pamodzi ndine ndemwe tsalani bwino